علمنا وبيسر ويسرنا يا النبي وسلم سورة الفاتحة إلى حضرة النبي وجميع ساخن أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم وبدين ونبوة يا المسلمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قلب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد تنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا ولي الحسنة وقاضي الحاجات قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Halaman 24. Fa idza maridtum, itulah sambungannya. Ini kisah orang garing, asal mau sabar maka dapat keuntungan yang banyak. Fa idza maridtum, apabila engkau dalam keadaan sakit, maridtum itu sakit atau garing. Apakah penyakitnya lah? Umum aja penyakitnya nih. Baik penyakit berat maupun penyakit ringan. Ini masih termasuk sabda Rasulullah yang di atas. Yang sebelumnya tadi, waqala sallallahu alaihi wasallam, baris ke atasnya tuh. Man maridha lailatan, barang siapa sakit satu malam, fasabara wa radhiya, dia sabar dan ridha anillahi ta'ala terhadap Allah, kharaja min dunubihi, keluar orang tersebut dari dosa-dosanya. Kayauma waladathu ummuh, seperti hari dia dilahirkan oleh ibunya. Nah sambungannya, fa idza maridtum, maka apabila engkau sakit, fala tatamannau al-afiyata, maka jangan engkau bercita-cita untuk sembuh. Nah ini tasawuf lah, garing, maka jangan kita bercita-cita sembuh. Ini ada perincian, ada penjelasan. Kalau nya pikir kada apa-apa, kita hendak berpikir sembuh, bercita-cita sembuh, kada apa-apa kalau pikir. Nah, kalau nya tasawuf, hati ini perkara hati ya. Kalau dalam fikih hati kita hendak sembuh, kada apa-apa. Tapi kalau tasawuf hati kita bercita-cita sembuh, itu termasuk kada beradab hati. Ini masalah hati. Kalau nya perbuatan berobat, bersyariat, minum ini, minum itu, melaksanakan macam-macam yang untuk menuju kesembuhan secara adat, itu kada merusak wilayah tasawuf. Kada merusak, karena tasawuf ini mengatur hati, kada mengatur jasad. Jadi orang berobat itu jasad, minum ada yang diuntal, itu urusan jasad. Nah jadi walaupun kita bersyariat kemana-mana, berobat kemana-mana, itu kadang merusak wilayah tasawuf. Jadi silahkan aja kita berobat ke sana kemari. Cuma hati ini diatur oleh tasawuf. Kita berobat bukan karena hendak mendukung kehendak hawa nafsu. Apa kehendak hawa nafsu? Yaitu sembuh. Kalau kita bercita-cita sembuh, pasai itu pengkehendak nafsu. Maka akal memandang garing ini dari Allah. Allah yang menjulungi garing, tentu ada kebaikan. Maka mun kita yakin di situ ada kebaikan, kenapa hendak dihilangkan kan itu anu adabnya tuh nah. Nah, jadi hati itu kada berpikir menghilangkan.
Ujar hati bisa akhirnya Allah Ta'ala menyembuhkan pada waktunya. Nah, jadi hati kita atau akal kita mengumpati pengaturan Allah. Tapi jangan juga urusan hati yang diatur tasawuf ini mempengaruhi syariat wilayah fikih, jangan juga. Bukti mempengaruhi syariat, misal gara-gara hati hanya percaya dengan aturan Allah Ta'ala, lalu inya kada lagi bersyariat, kada berobat, salah juga itu. Berarti naranya melapas syariat, melapas fikih, salah juga. Nah jadi bab fikih jangan sampai mencederai tasawuf yang di hati. Bab akhlak hati, pelajaran tasawuf nih jangan sampai merusak syariat fikih. Nah, jadi silahkan berobat, dan bahkan bila kita berobat itu niatnya bukan karena hendak sembuh yang garis miring mendukung kehendak nafsu, kada, tapi semata-mata menjunjung perintah Allah. Nah, maka bila kita menjunjung perintah Allah, niat kita berobat, berpahala. Salangkah, 2 langkah, 3 langkah. Ibarat kendaraan, terus seluruhnya itu jadi pahala berataan. Tapi pang kalau kita berobat hendak sembuh aja, pang berpikir hendak sembuh aja, titik ke situ aja, itu kada ibadah berobat itu. Malah dihukumi maksiat. Kenapa? Karena di dalam gerakannya berobat tadi model kayak mendemo Allah Ta'ala, model kayak menganggap garing ini kada bagus. Nah itu modelnya, model kayak mengiktirat, memprotes. Apalagi yang di hatinya hanya sembuh, kada hakun garing, itu naranya kada ridha. Nah ini hati, jadi hati disuruh ridha, walaupun ridhonya hati kada merusak wilayah syariat, kada menghentikan kita berobat. Jangan diartikan orang-orang wali berobat kada ridha, bukannya itu ridha benar. Dan jangan juga kita menganggap orang yang kada berobat lagi itu bujur. Itu jelas salah, karena kada maasi lawan Tuhan. Tuhan menyuruh kita berobat. Nah jadi yang bujurnya itu apa? Ilmu. Jadi kita paham kedudukannya di mana itu. Nah, mengerti, oh berobat ini karena disuruh aja, bukan karena hendak mendemo Allah Ta'ala, memprotes Allah Ta'ala, kada. Misalnya pang kita kada kawa juga membuang hendak berobat itu dasar hendak sembuh, kada kawa. Memang sudah ta'adat mulai nenek moyang zaman Majapahit bahari. Bila berobat tuh hendak sembuh kan gitu loh kok. Kada ada orang berobat kada hendak sembuh. Kan kayak itu kita mengaras nih. Nah maka para ulama pun memberi solusi. Jar ulama silahkan adat, tetapi jangan titik koma. Ya Allah hari ini berobat keluar negara, kendangan maksudnya. Nak berobat ke situ. Nah, ulun Tuhanai hendak sembuh, minta kesembuhan lawan pian. Nah, boleh kan angka itu jar ulama boleh, tapi jangan titik, ada koma. Jika jadi kebaikan bagi ulun sembuh ini Tuhanai. Jika sembuh ini jadi kebaikan bagi akhirat ulun. Nah, ayo aja silahkan. Jika sembuh ini jadi kebaikan bagi akhirat ulun. Nah, amun yang ulun minta sembuh Tuhanai, nggak situ aja titik itu berdosa. Di mana dosa? Salahnya kada beradab. Model kayak seorang tahu bahwa sihat itu bagus bagi seorang. Belum tentu, Allah yang tahu mana baiknya sembuh atau kada sembuh. Allah yang tahu. Jadi kita jangan koma aja di situ. Ya Allah, ulun minta sembuh lawan pian, in kana khairan li fil akhirah. Jika ini ada kebaikan bagi ulun di akhirat kaina. Atau redaksinya dirubah, kalimatnya dirubah. Ya Allah, ulun minta sembuh di dalam taat ibadah kepada Engkau. Nah, boleh jangan kayak itu. Sama minta panjang umur tuh. Tawil zakaraha aja misal. Tawil zakarahan tak salah sambat. Panjangkan butuh lain lagi kisahnya. Panjangkan umur ulun, ujar nilai. Nah, minta panjangkan umur. Mun titik aja berdosa. Berdosa menurut paham tasawuf lah. Kada beadab lawan Tuhan. Model kayak seorang itu ahli ibadah segala macam. Minta panjang umur itu musialah seorang orang bermaksiat aja memperbanyak maksiat, nah panjang umur. Nah, maka minta panjang umur lawan Allah fi taatillah wa ibadatihi.
dalam taat kepada Allah dan di dalam beribadah kepada Allah. Nah, atau yang tadi, ya Allah menyangkan umur ulun jika ada kebaikan bagi akhirat ulun. Nah, itu solusinya aja kita. Jadi ada caranya aja kita ya, kalau ada cara. Maka ujar Nabi, "Faidza maritum fala tamannau al-afiyata." Fala tamannau al-afiyata. Maka jangan engkau bercita-cita afiat. Ya, penjelasannya kayak tadi maksudnya. Nah, qala Dhahak, berkata Imam Dhahak. Jadi Dhahak itu bahasa Arab juga sebenarnya, pian. Naran imam besar lagi. Kita bahasa Indonesia Dhahak itu ninto ya kalau. Man lam yabtal baina kulli arba'ina lailatan bibaliyatin aw hammin aw ma'siyatin. Barang siapa kadada mahalat dalam selama 40 malam, 40 hari 40 malam, kadada waktu orang tersebut dalam sehari di antara 40 malam itu kada tertimpa bala atau duka cita atau musibah sepanjang 40 hari itu, kada ada garing, kada ada kena musibah, kada ada kena duka cita, falaisa lahu indallahi khair, maka kada ada orang itu di sisi Allah berisi kebaikan. Nah, jadi garing ini bagus, amun sampai 40 hari kita kada ada kena musibah, kada ada kena garing misalnya, kada ada kena duka cita, kada berpikir menelapang jata harus 40 harian itu. Nah, berarti kita ini orang jauh lawan Allah Ta'ala, orang yang kada ada bisi kebaikan. Mun kita ndah anu garing, saminggu ada karena ini, ada berpikiran ini macam-macam. Nah, itu ciri bahwa kita itu banyak bisi kebaikan. Nah, tapi dengan catatan sabar dan ridho. Nah, maksud sabar nih tuh kada beradu-adu lawan makhluk, itu sabar. Maksud ridho nih tuh menganggap garing atau musibah ini baik aja atau ridho narnya. Bahasa Banjarnya tuh. Wa an Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu qala. Ujar Mu'adz bin Jabal, "Idza ibtalallahu al-'abda al-mu'mina bis-saqami." Apabila Allah menguji akan seorang hamba yang beriman dengan garing, penyakit. Qala, maka Allah berfirman, li sahibi shimal, bagi si malaikat yang mencatat di tangan di sebelah bahu kiri kita ini, nah malaikat yang menjaga catatan sebelah kiri kita. Ujar Allah Ta'ala, irfa al-qalama, irfa'il qalama anhu, nyawalah kada usah batu tulis dulu walaupun dia berbuat kada bagus, sebab ku ampuni aja dosa-dosanya, jangan ditulis dulu kejahatannya. Nah, ini firman Allah Ta'ala nih. Jadi bila Allah Ta'ala mauji lawan seorang hamba dengan musibah, dengan garing, maka malaikat yang mencatat kada bagus gawian kita yang sebelah kiri ini disuruh Tuhan menganggur dulu, jangan dicatat dulu, karena kejahatannya yang kada dosa-dosanya ku ampuni ya Tuhan. Wa qala li sahibil yamin, sedangkan Allah berfirman kepada malaikat yang menulis di sebelah kanan tentang kebaikan-kebaikan kita itu. Nah, apa firman Allah Ta'ala? Uktub li abdi ahsana ma kana ya'mal. Tulis untuk hambaku itu sebagus-bagus catatan kebaikan yang ia kerjakan, tulis. Nah, padahal orangnya garing aja tuh. Nah, ini fadilat garing naranya. Keutamaan garing, malaikat yang menulis kejahatan stop, kada menulis. Malaikat yang menulis kebaikan tulis benar. Catatan sabar. Nah, sabar. Wa fil khabar anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza maridal abdu, apabila sakit seorang hamba,
ba'asallahu alaihi malakaini, Allah mengutus kepada si hamba tadi dua malaikat ya kita. Garing diutus Tuhan dua malaikat. Ini tugas khusus di kita. Faqala, lalu Allah berfirman dengan malaikat tadi, undur ma yaqulu abdi, kamu perhatikan apa yang diucapkan si hambaku yang garing ninto. Malaikat teh dangari, perhatikan apa yang diucapkannya. Fa in huwa qala alhamdulillah, apabila inya berucap alhamdulillah waktu garing menyukuri lawan garing, rufi'a dzalika ilallah, maka sampaikan ke aku ya Tuhan, diangkat kepada Allah Ta'ala bunyi kalimat alhamdulillah dari si hamba tadi. Wa huwa a'lamu, pada Allah tahu jawaban itu, cuma ini mulah kisah aja. Allah itu sebenarnya walaupun kada disuruh malaikat mendengari tahu aja sudah. Nah, cuma ini bagian dari proses ya kita, bagian dari proses. Fa yaqulu li abdi, maka muninya berucap alhamdulillah, sampaikan kena lawan si hambaku ninto. Jar Allah Ta'ala nih, sampaikan lawan hambaku. Nah, apa bunyi yang kalimat yang disampaikan kepada hambaku ninto? Yaitu jar Allah Ta'ala, sampaikan nah malaikatnya nah kayak ini bunyinya nah, alayya in ana tawaffaituhu, arti alayya itu sekarang tasarahku, itu alayya terusnya alayya hak tasarahku ay, keadaannya wa garing itu tasarahku, hendak ku garing akan balalawasan tasarahku, hendak ku sembuhkan tasarahku, itu maksud alayya. In ana tawaffaituhu, jika aku wafatkan orang tersebut dengan sebab garing tadi, an udkhilahu al jannata, maka aku masukkan inya ke dalam surga. Gara-gara apa? Gara-gara garing tadi mengucap alhamdulillah. Alhamdulillah ini maksudnya inya menyukuri, kita memandang garing ini anugerah, lalu kawaba alhamdulillah. Alhamdulillah aku garing cakanya kada garing tagawi banyak maksiat alhamdulillah aku garing cakanya kada garing banyak kayaknya kada bagus. Alhamdulillah aku garing dosaku yang bahari-bahari diampuni, yang wahini diampuni. Nah, alhamdulillah nangka itu menyebabkan Allah tadi minta sampaikan lawan malaikat, sampaikanlah bahwa bila nyawaku mati akan, nyawaku masuk akan ke dalam surga. Wa in ana syafaituhu, amun nyawa aku sembuhkan, abdulhu lahman khairan min lahmihi, ku ganti daging di awak nyawa dengan daging yang lebih baik dari dahulu. Kan orang garing nih kada berdaging lagi ya kalau. Wadaman khairan min damihi, dan ku ganti dengan darah yang lebih baik daripada darah yang terdahulu. Jadi jar kita tuh bebagus, imbah garing tuh bekuat, bebaik awak, bawit muda. Dan tambahannya pulang wa an ukhaffir anhu sayiatihi, dan aku hapus dari orang tersebut dosa-dosanya, kejahatannya. Hilang dari catatan amal kejahatan tuh hilang. Orang ini menggawe itu, sampai dicatat oleh malaikat, catatannya tuh hilang, dihapus Tuhan. Nah, gara-gara ridha, lalu sampai mengucap alhamdulillah. Jadi kalau kita nih garing, mun kawa jangan kada betapakur. Arti betapakur itu berpikir sampai ujungnya kepada kita berucap alhamdulillah. Amun belum kita berucap alhamdulillah, belum sampai lagi, belum hasil lagi, belum dapat yang manfaat ini nah. Jadi kita ini tahu sudah keinginan sekalinya nah. Ya kalau jadi alhamdulillah aja kita. Tapi ngalih mengucap alhamdulillah itu ya kalau ngalih benar garing maka alhamdulillah. Makanya disuruh berpikir dulu. Habis-habis sampai ujung-ujungnya berucap alhamdulillah. Maka supaya mudah rancak sudah buan guru-guru kita memadai bahari garing ini anggaplah anugerah.
Maka orang garing yang berucap alhamdulillah atas garingnya, dua pilihan aja orang tuh. Bila mati masuk surga, bila sembuh pulang dosanya habis. Dua pilihan aja. Hukiya diceritakan annahu kana fi bani Israila rajulun fasiq. Ada pada zaman Bani Israel ini, zaman Nabi Musa, ada seorang laki-laki fasik. Fasik ini artinya menggawi dosa terang-terangan. Fasik narannya, fasik dalam ilmu fikih. Kalau fasik dalam ilmu tauhid, salah paham tentang Allah Ta'ala, itu fasik dalam ilmu tauhid. Fasik dalam ilmu fikih, terang-terangan menggawi dosa. Kayak mabuk di jalan, bangga, berjudi tengah jalan, bangga, berjinah tengah jalan, bangga, nah itu fasik narannya. Wa kana la yumtana'u 'anil fisqi, dan orang tersebut tidak tertegah lagi akan kefasikannya. Kada ada kawa yang menahan-nahan. Punya bilainya menampiling, tampilingnya, dan orang kada wani melawan. Bilainya minta, bila kada memberi, tampilingnya, orang kada wani melawan. La yumtana', kada tertegah. Jaga berarti orangnya. Hatta dajja ahlu baladihi, sehingga berguncang penduduk negeri waktu itu. Ribut ya kita, gelisah, ada takutan, ada muar, tapi kada wani. Wa azizu an man'ihi an fiskihi, dan penduduk masyarakat waktu itu lemah untuk mencegah kefasikannya. Fatadarra'u ilallahi ta'ala, lalu bebuhan yang masyarakat itu berjamaah berdoa lawan Tuhan, meminta jalan keluar. Ya Allah, nah kayak apa kami ini nah, sakahandak orang nintuh. Makanya terang-terangan bermaksiat. Caka ibarat bini seorang bisa jadi bininya, seorang gak diwani melawan, nah terang-terangan darahnya. Fa'auhallahu ta'ala ila Musa alaihi salam, maka Allah mewahyukan kepada Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa ini berdiam di kampung sebelahnya, ada di kampung situ. Ujar Nabi Musa, inna fi bani Israila syaban fasikan, ada di kampung sebelahnya waktu wahai Musa, nah ada pemuda yang fasik. Fa akhrijhu min baladihim, kalurakan orang itu dari negerinya. Sebab maulah bubuhan penduduk nyanyuk, gelisah, tapi kedua ini melawan, nyanyuk akhirnya. Hatta la taqa'a alaihim an-naru bisababi fiskihi, sebab bilainya kefasikannya tetap berlanjut, karena bisa api yang menyambar kampung itu. Nyembah hari zaman Nabi Musa itu, bila di kampung itu ada berbuat maksiat, kada ada yang menagurnya, disambar oleh api. Langsung situ saya ini kontan ya kita aja umat Nabi Muhammad ini yang bermaksiat yang ditunda ajabnya, bahkan ditunggu-tunggu bertaubat umat kita aja umat Nabi Muhammad, mau umat zaman bahari situ saya ini ajabnya disambar api sekampungan. Kenapa aja yang sebutingnya maka kada umat bermaksiat? Kenapa? Karena sambar juga inyak beranai kada menagur. Ada ini kan menagur kada wani yang serba salah loh. Baja Musa alaihi salam fa akhrajahu, maka datanglah Nabi Musa ke kampung ninto, fa akhrajahu, sampat juga pang bakal hilang Musa dulu. Cuma Nabi Musa ini kuat orangnya. Nabi Musa ini bisa kekuatan 40 laki-laki penduduk surga kekuatannya. Jago. Maka ajar Nabi Musa nyawa keluar pada kampung sini. Sampat bakalahi kalah depan Nabi Musa. Nah, fa akhrajahu, maka diusirlah laki-laki tadi oleh Nabi Musa. Fadhahaba syabu ila qaryatin minal qura, maka pergilah si pemuda tadi ke suatu kampung yang lain, kampung situ, ke sebelah kampung sebelahnya lagi. Caka di Maranti ini diusir, bukanya ke Tengkiling situ. Kayak itu nah. Pokoknya jangan Musa nyawa jangan berdiam di bawah salam sini, ke Tengkiling sana. Nah, lalu ke Tengkiling si pemuda tadi. Fa amarallahu Musa yukhrijahu min tilkal qaryah. Jadi Allah Taala jangan
dibiarkan di tangkiling, usir lagi, jauhi lagi. Jadi Allah Ta'ala menyuruh jangan di kampung situ, usir lagi, jauhkan lagi. Fa akhrajahu Musa alaihi salam, maka Nabi Musa pun mengusirnya lagi dari kampung yang lain, kampung yang tadi. Nah, berpindah dari kampungnya berdiam, diusir ke kampung sebelahnya, diusir pulang dari kampung itu pulang. Menuju mana? Fa kharaja ila Mafazah, maka orang tadi keluarlah menuju Mafazah. Mafazah ini tempat pengasingan. Tempat pengasingan tuh Bang. Laisa fiha khalqun, kadada di tempat itu makhluk seikung-ikung. Nah, kalau ada warung kopi kadada. Makhluk seikung-ikung kadada di situ. Wala zar'un, tanaman kadada juga. Khusus tempat pengasingan di situ. Makhluk kadada, manusia kadada, tanaman kadada. Wala wuhusun, bahkan binatang aja kadada. Wuhus ini binatang buas. Wala tuyurun, burung-burung kadada juga. Cakanya ada burung, ada juga di banam. Kadada. Maka sama dengannya cagar mati orang ini. Di pengasingan artinya dilihatkan di pengasingan itu sama mati-matinya. Pamaridha, maka garinglah orang tersebut pitil kal mafazah, di tempat pengasingan itu. Nah, kada garing nih, makan kada, minum kada. Maka garing kelaparan di kita. Walaysa indahu mu'inun yu'inuh, maka ada di sisinya penolong yang menolongnya. Walaysa indahu mu'inun yu'inuhu. Fawaqa 'ala turab, maka orang tadi barabahan di tanah. Wa wada'a rasahu 'alaih, diandaknya kepala ke tanah, bebantal tanah. Barabahan di tanah. Kada baurat lagi aja kita, duduk aja kada kawa. Berabah tuh Bang. Kada baurat lagi. Di pengasingan yang menolong ada juga. Wa qala, lalu orang ini berucap dalam hati. Berucap dalam hati. Tapi ucapannya ini kedengaran ulihnya seorang. Nah, yang asalnya ucapannya tadi datang dari hati. Itu maksudnya. Ucapan yang datang dari hati. Inya seorang mendengar bahasanya itu marintih di kita. Nah, marintih-rintih. Bila marintih ini kan kada tapi nyaring ya kalau. Apa bunyi rintihannya? Lau kanat walidati inda ra'si, seandainya ibuku ada di sisiku. Asal makna para kepalaku. La rahimatni, niscaya ibuku tadi menyayangi lawan aku. Aku ini kan garing di sini, cakanya ada mamaku. Nyatai mamaku sayang lawan aku. Tapi mana mamanya kadada? Ini kan pemuda orangnya nih. Berarti mamanya masih hidup di kampung asal. Wala bakat ala madillati, dan pastilah mamaku menangisi atas kehinaanku sekarang ini. Nah, bahasa kita nyaninto maratapi nasib. Caka mamaku ada di sini, di higahku. Sidinnya tay menangis dan menyayangi aku, keadaanku kayak ini nah, menyedihkan benar. Walau kana walidi, seandainya ada abahku hadiran, hadir ada di sini, la'anani, niscaya menolongi lawan aku, mencarikan aku makan, mencarikan aku minum, cakanya ada abahku. Wa tawalla amri, dan mengurus lawan keadaanku ini. Tapi abahku kadada juga. Sorangan aku. Walau kanat jauzati hadiratan, dan seandainya biniku hadir juga di sini, oh berarti orangnya bisa bini sekalinya sudah. Walaupun pemuda tadi bisa bini sudah. Labakat ala firaqi, niscaya menangisi akan mendekatnya kematianku. Nah, firaqi ini mendekatnya akan kematianku. Niscaya ini menangisi lawan aku. Cakanya bini hadir tuh menangisi. Walau kana auladi, cakanya anak-anakku Bang hadirina, hadir bubuhannya nintuh, berarti sudah beranakan juga. Hadirina indi, hadir mereka itu barataan indi di sisiku. Labaqau khalfa janazati, niscaya mereka itu menangisi di belakang jenazahku.
Dia kan ini sadar pacang mati orang nih. Sadar. Lalunya bangan-angan cakanya anak-anakku hadir di sini. Mairingi jenazahku tuh menangisan buannya. Cuma kada ada yang miringi aku siapa? Ini mirip kisah lawan kitab Uspuriyah harusnya kalau salah lah. Ya kalau malam Kamis ya lah. Ingat yang hadir malam Kamis ingat nih. Nah, karena sudah ya kalau. Terus akan gitu. Walaqalu niscaya anakku pun berucap dan berdoa, Allahumma ghfir li walidina. Ya Allah, ampuni abah kami ini nah. Cakanya ada di sini. Al-gharibi yang terasingkan, al-dhaifi yang lemah, al-asi yang ahli maksiat, al-fasik yang terang-terangan bermaksiat, al-matrud yang terusir min baladihi ila qaryah dari negerinya ke kampung. Wa minal qaryah dan dari kampung pun malah diusir ila mapasah ke tempat pengasingan. Wa minal mapasah dan dari tempat pengasingan ini yakhruju minad dunya ilal akhirah, keluar dari dunia menuju akhirat dalam keadaan hina. Ayisan, putus asa min kulil asya, dari segala sesuatu. Hendak mati tapi keadaannya tadi sarabah kadada. Nah, ini narannya sidin marah tapi nasib, menyadari lawan keadaan diri. Nah, ibah sadar lawan keadaan diri, lalu berdoa orang ini. Nah, doanya ini yang luar biasa. Jadi doa itu kalau bisa datang dari kesadaran diri, maka disebut munajat narannya. Kada doa lagi. Kalau doa terbit dari kesadaran hati, itu munajat. Maka orang tiba munajat, Allahumma, ya Allah, qata'tani an walidi, engkau sudah memutus ulun dari abah ulun, wa auladi dan dari anak-anak ulun, wa zaujati dan dari istri ulun. Artinya ulun sudah tak pisah lawan buhannya. Engkau pisahkan ulun dari keluarga ulun. Fala taqta'ni min rahmatik, maka sekarang jangan engkau putus ulun dari rahmat engkau. Nah, bahasa kitanya ya Allah, nah ulun sudah kada ada lagi yang menyayangi ulun nih, ulun barak mati nah kada ada yang menyayangi, pian barang yang menyayangi. Ini bahasa kitanya, pian barang yang menyayangi ulun. Amun keluarga ulun kada tahunya kada ulun kayak ini. Fa innaka ahraqta qalbi bi firaqihim, dan sesungguhnya engkau wahai Allah sudah membakar hati ulun dengan sebab berpisah dengan keluarga ulun. Fala tahrukni binarika, maka janganlah engkau bakar lagi ulun dengan api nerakanya engkau. Ulun sudah tabakar hati ulun terpisah lawan keluarga, jangan pian bakar lagi lawan api neraka pian. Nah, munajat narannya. Jar guru bahari lah mengisahkan kisah ini nah. Amun kawa jasidin parasaan orang kaya itu mahirani, kada ada yang malayani, hina kada, hina. Dan bujur-bujur la haula wala quwata, hanya semata-mata memandang dan berharap kepada kasih sayang Allah. Amun melihat dirinya nya ahli maksiat, kada ada yang diandalkan di dirinya. Mun melihat ke dirinya nya jelas neraka sudah. Makanya itu kuat benar bakacak lawan rahmatnya Allah. Nah, kuat benar bakacak lawan rahmat Allah ini harusnya ada di perhatian orang yang beribadah. Jangan sampai kita beribadah bakacak lawan ibadah kita. Nah, ini langsung jadi wali orang nih. Gara-gara apa? Bahasa istilah hikam itu ittirar narannya. Pacah hati itu lawan Allah Ta'ala. Kada ada lagi bahajat berpingkut lawan siapa-siapa. Hati kada beriktimat kemana-mana melainkan hanya kepada Allah. Maksudnya kepada kasih sayang Allah. Karena kada ada lagi yang diandalkan di diri ini. Tali hati seorang bermaksiat yang menyayangi kada ada. Siapa lagi lain pada Allah Ta'ala. Nah, keadaan hati yang kaya itulah harusnya ada di diri orang yang beribadah. Kita nih beribadah. Parasa kita asa surga sudah. Kita salah tuh. Maka yang bujur, orang yang beribadah, baisi perasaan nang kaya ini nah. Ini jadi guru bahari lah, yang bujurnya semata-mata mengharap kasih sayang Allah Ta'ala. Marasnya Allah lawan aku. Nya kada melihat lawan ibadahnya.
kada mengandalkan non ibadahnya. Jaka ibarat orang nintulah ini kan kada bisa apa-apa nih ya kalau nah paling yang dikacak apa yang dipingguti ada lain pada Allah Ta'ala sama nang kayak kita sebenarnya kita yang beribadah kita yang ada yang menyanyi segala macam itu seluruh itu sebenarnya kada ada adanya itu majas kita sembahyang sebenarnya kita kada bisa sembahyang sambatan kita yang sembahyang itu majas arti majas nih tuh diada-ada padahal kadada maka alangkah bangkrut dan ruginya orang yang beribadah berpegang dengan ibadahnya untuk mendapatkan keselamatan dari Allah maka hendaknya kita berpegang dengan kasih sayang Allah Ta'ala. Nah, imbah nang kaya itu fa arsalallahu ta'ala lahu haura ala sifati ummihi wa zaujatihi. Maka Allah mengutus malaikat untuk datang ke tempat orang nintuh. Jadi wali diutus Allah Ta'ala malaikat ya bidadari. Allah utus haura itu bidadari. Allah utus untuk datang kepada si laki-laki tadi bidadari ala sifati ummihi atas rupa mamanya wa zaujatihi dan rupa bininya. Jadi bidadari tadi berubah rupa kayak mamahnya dan kayak bininya. Wa gilmanan dan Allah pun mengutus anak-anak pulang. Malaikat nih ala sifati auladihi atas rupa anak-anaknya. Ini kan parak sakaratul maut sudah orangnya nih. Wa malakan dan Allah utus juga satu orang malaikat ala sifati walidihi atas rupa abahnya. Fajalasu maka dudukan bubuhannya nintuh endahu di sisi si laki-laki yang hendak meninggal dunia tadi wa baqau alaihi dan menangisi si laki-laki tadi. Nah faqala lalu berucap si laki-laki tadi berucap dengan lamah aja kita inna hadza walidi ini abahku kah wa walidati mamaku kah wa zaujati biniku kah wa auladi anak-anakku kah mbah buka mata nih hadaru indi hadir berdatang di sini leh aja wa taba qalbuhu sanang benar hatinya taba qalbuhu artinya luar biasa senang benar. Nah maka dengan senangnya hati ini ketika hendak meninggal dunia diartikan senang dengan Allah Ta'ala. Wa wasala ila rahmatillahi ta'ala maka wafatlah wasala itu wafat artinya maka wafatlah orang tersebut kepada rahmat Allah Ta'ala dalam keadaan tahiran bersih maghfuran lahu diampuni dosa-dosanya. Nah, langsung kabul hajatnya. Fa'auhallahu ta'ala lalu meninggal orang nih karena meninggal di tempat pengasingan saurangan ada yang mengubur. Fa'auhallahu ta'ala ila Musa alaihi salam maka Allah mewahyukan kepada Nabi Musa jara Allah Ta'ala ya Musa idhab ila mafazati kada fi maudhi'i kada kamu datang ke tempat pengasingan di sana tuh nah tempatnya di situ fa innahu mata bihi waliyun minal auliya karena di situ ada mati di tempat itu seorang wali dari wali-waliku. Nah fa'ahdirhu maka hadiri datang ke situ wa tawalla amrahu urus perkaranya wa warihi dan jagainya. Nah, artinya kan dimandii ya kalau dikapani sembahyangkan itu maksudnya. Falamma hadara Musa alaihi salam dzalikal mawdi'a ra'a syabal ladzi akhrajahu manakala Nabi Musa sampai ke tempat itu nya melihat seorang pemuda rasa pinandu jadi Musa aku nih allati akhrajahu minal balad yang dahulu pernahnya keluarkan dari negeri wa minal qaryah dan dari sebuah kampung bi amrillah dengan suruhan Allah Ta'ala. Jadi Musa kalau kada salah ini yang dahulu yang aku usir dahulu tetapi nya bingung juga Nabi Musa wara'al al-hural aina hawaliyahu inya melihat bidadari bakulilingan di pemuda tadi sekulilingan dikulilingi bidadari. Jadi Musa ini aneh benar dahulu disuruh Tuhan diusir wah ini
luar biasa bidadari mengelilingi. Wa qala Musa alaihi salam, lawan Nabi Musa ini penasaran bertakun langsung Allah taala, ya Rabb, amma hadzal ladzi akhrajtuhu minal balad wa minal qaryah bi amrika. Ini ya orang-orang yang dahulu ulun usir dahulu ya lah Tuhan. Ujar faqala Allah taala, iya benar wahai Musa. Ujar Allah taala lah, ya Musa, inni rahimtuhu, aku sudah menyayanginya. Wa tajawaztu anhu, dan aku sudah memaafkan kesalahannya. Sebab apa? Bi aninihi. Nah, ini nah, garis bawahin nah. Bi aninihi, asal makna aninihi itu rintihan-rintihan. Maksudnya dengan sebab munajatnya. Fi maudhihi, di tempat pengasingannya. Nah, yang kedua pulang, jadi sebab munajatnya satu. Yang kedua, wa firaqihi, dan sebab berpisahnya inya. Firaqihi itu atap kepada aninihi. Bi aninihi wa firaqihi, dengan sebab berpisahnya, watanahu akan negerinya, dan sebab berpisahnya, wa walidatahu akan ibunya, wa walidahu akan ayahnya, wa uladahu dan anak-anaknya, wa zauzatahu dan bininya. Nah, sebab berpisah dalam keluarganya aja kita. Lalu orang itu mengakui kesalahannya, bermunajat. Nah, sebab itu maka aku sayang lawan inya. Wa arsaltu ilaihi haura ala sifati walidatih, aku utuslah kepada orang itu bidadari atas sifat ibunya. Wa malakan ala sifati walidihi, dan aku utus malaikat atas sifat abahnya. Wa haura ala sifati zaujatihi, dan malaikat atas rupa bininya. Yatarahamuna ala madillatihi. Isa sudah. Sambunginlah. Wallahu a'lam. Kita baca tertib al-atas. Pian anak sambungannya baca saurangnya. Al-Fatihah ila hadratul Habib Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa mawallahu ila ruhi Sayyidina Habib Umar bin Abdul Rahman al-Atas. Sahib ar-ratib Syekh Ibn Abdullah bin Rasul min ruhi Sayyidina Habib Ahmad bin Hasan bin Abdullah al-Atas rasulihi wa farihim. Anna Allah yatakashahu bir rahmah wal maghfirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف الطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله
أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله وبها يا الله وبها يا الله بحسن الخاتمة يا الله وبها يا الله وبها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يغلب الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته ثم إلى روي سيدنا الفاقه المقدم محمد بن علي بعلوي وصوله وفروعه وذوي الحقوق عليه أجمعين ثم إلى روي سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب الراتب قطب الأنباس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روي الشيخ علي بن عبد الله بارس ثم إلى روي سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس ووصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى روي أولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى رويدنا مشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى روي أمة أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم يولي درجات من الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة الله سيدنا شراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا الله يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد بالملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستغفرك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم بجنبك وأمانك وإياذك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي من شر كل شر إنك على كل شيء قدير اللهم هدنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له زاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين اللهم اجعل واوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين خصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين